Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiluthenjiwe emunweni. Siza nelizwi lenkuthazo namhlanje, salifumana kwincwadi yamaGalati 5 ivesi 7. Nibe nibaleka kakuhle, ngubani owanenqandayo ukuba ningayilulameli inyaniso? Naliya ilizwi lenkuthazo kum nawe. Ngela xesha uApostle Paul wayethetha necawe yamaGalati. Namhlanje eli lizwi lize kum nawe kwezi ntsuku zokugqibela esiphila eyoba sisuswe yintoni na ugqatso lwethu lesilubaleka ngokholo. Sithembe uYesu Kristu, sithembe uYehova, simazi ukuba ngumdali wezulu nomhlaba. Sisuswe yintoni? Ilizwi lenkuthazo ke litsho lithi njena, baleka ugqatso lwakho ngokholo. Baleka ugqatso lwakho ujonge kuphi? UYehova. Xa sisuka kuYehova kukho apho sizawuphelela khona. Xa sisuka uYehova sisijonga abanye oothixo abazusisa ndawo, abazusisa ndawo. Nathi siyayazi loo nto. Lilizwi elisibizayo, lilizwi lenkuthazo elisivula amehlo, elithi nje Yehova sifuna sibuyele kuye. Besikade sinothando njena, sinomfutho, sinothando, sikholwa uba uYesu Kristu wasifela wavasa izono zethu. Sijike phi ngoku? Ithi incwadi yamaHebhere 12 ivesi 1-2, ithi masibaleke ugqatso lwethu ngomonde. Sijonge phi? Sijonge kuYesu Kristu, the author and the finisher of our faith, umbangi nomgqibelisi wokholo lwethu. Omnye uzawuthi njena, hayi ndinengxaki, siyagula, sinezilingo, sinembandezelo, sineenxwaleko. Baleka neenxwaleko zakho ujonge kuYesu Kristu. Nguye ozawunika amandla, nguye ozawuvula amehlo endleleni yakho yokholo. Makungabikho silingo esiza kuhlukanisa noYesu Kristu oluzawususa elugqatsweni. Makungabikho nto esisusayo ngoku kugqatso lwethu. Baleka kugqatso lwakho ujonge kuYesu Kristu. Soza kulahle, soza kushiye. Usithembisile wathi uzawuba nathi, wathi xa siwela imilambo uzawube nathi, asuzuntswila. Wathi xa sidlula emililweni asuzutsha siphele, ngoku uzawube hamba nathi. Baleka ugqatso lwakho ngokholo. Sujonga abanye abantu, sukujonga omnye umntu uba wenza ntoni na, ukope into embi. Sukopa enye into, sujonga omnye umntu ngoku. Ziintsuku zokugqibela kaloku ezi. Akho mntu ofuna into ukuthi njena, noYesu akafuni, nathi asifuni ukuba uhambe uye kwaNtshabalalo. Akho mntu ofunayo nje ukuthi uye kwaNtshabalalo. Yiyo loo nto sizikhathaza simile, ngoba simbonile amandla akhe, silubonile uthando lwakhe, sizibonile iinceba zakhe ezibingona phakathi. Uyababiza ngabantwana bakhe, uthi buyelani ukholo lwenu, buyelani uthando lwenu kaYesu. Bekungekho nto enihlukanisa nevangeli lakudala. Sithini ngoku sisukile? Sisuswe yintoni? Ntsho njalo Apostle Paul. Hayi, siyakhuthazana, siyakhuthazana. Khuthazeka ke, umthwalo wakho ubuyele ecaweni, ubuyele kumaxhoba yakho
ithi i-Ecclesiastes chapter 9 verse 11 uthi the race is not for the swift. Uyifunde uzifundele into ethi into ukuthi ayihambi ngokuthi ukhuthele uyakhawuleza wena, ayihambi ngokwe-intelligence, ayihambi ngokwamandla race yakho. Ugqatso lwakho alihambi ngokwe-skills. Usenoba nayo la wisdom kodwa ungayifumani impumelelo xa ungenaye uYehova. Masibuyeleni kuYehova, umdali wezulu nomhlaba. Asibuyeleni ingadlangadla ifuna abantwana bayo. Lilizwi elizosibiza eli. Ugqatso umnye umntu xa sibaleka ugqatso lwezinto zasemhlabeni, sibaleka ugqatso sijonga izinto, singajongi izinto basafumana iiprize ezinjena okanye ngubani nozawuthi ozawufumana ugqatso. Masibalekeni ugqatso lwethu for eternity purposes. Sekujonga into zomhlaba ngoba siyazazi into ezomhlaba ezibonwayo zezomzuzwana. Singabe sijonge ii-prizes zasemhlabeni ukuthi sizawubaleka ugqatso lwento zomhlaba sizofumana. Jonga uYesu Kristu, asibaleke olu ugqatso uYehova senzele lona. Ukhona laa nto uYehova akubekele yona ukuthi uyenze, yenza yona. Baleka ugqatso lwakho, ungajongi omnye umntu, ungazikhomperi. Xa uzikhompera uzogcina sowungasayazi indlela olahleka. Jonga kuYehova, jonga kuYesu Kristu, nguye ozawunceda, nguye ozawunika i-direction yempilo yakho. In case uthi hey mna ndiyazi nokuthi nje ugqatsweni lam ndizawubaleka ndithini, ndifuna ntoni. Baleka ugqatso lwakho ujonge kuYesu Kristu, uzizinto zonke kuwe. Simbonile uthando lwakhe thina, uyakuthanda ke nawe, akafuni niksi ngawe. Yiyo loo nto ezithumela abantu ukuthi mabakubize back. Ubonile akakho umntu ongawenza amaphutha. Imistake yimistake. Buyela ke kodwa ngoku ugqatso lwakho ujonge kuphi? uYesu Kristu. Uhamba kuphi? Uhamba ngomonde. Hamba ngomonde. Izinto azizukwenzeka ngendlela ofuna ngayo nangendlela esiplana ngayo. Ezinye zithatha ixesha kodwa ekugqibeleni kuzawugqibela abantu, kokugqibela yena. He's Alpha, he's Omega, ngusiqalo ngusiphelo wempilo yakho na. God bless you. We love you and Jesus loves you.